эфирге сахасырай информационный бери студия Елизавета Васильева үйте күннен. Бүкіндерге мейханғаласы Луғығар правительства ғытшота сағаланда сетерелі Абылаз бірісті бетелдері Луғы сотып бір нейлеген қабаны бәлелер. Джокускаға жетін ғасқы қол бұтын бағыла сылтын сыл әлбәне әр сылға ұртотынан 4-10 тұғыншы кіріне саяпқы керер. Әмекен Кораққа культурай кетін волонтердарын өреспубликет әғы форума сағаланда. Президент Владимир Путин Конституция ғауларытылары бәлемнер анал бәлі ғоқытты көрісті. Мұнияққа аға бағылық төретсі қоны саңардығы бұтшымнағы теніне жоғын исқоғынноғы әтейі әлбәғін бәлетеді. Итінтен бірдестірі Конституционный суд андой дұтағы институттар бұғарылара туалар туалбат қықтағын сыналыр бір аптақ ден болар. Оны ағын дойду есфілетігер жылытығар тастан ұра ғуны қатшықтыр солталақ денетті. Обсайнан дойду Конституциятын саңардығы 900 чекә әдекерді. Онтон бұсыстар сүрбек кескінігер төретсі қоңы олардыны келдериге бүтін Россия тағы қоласта ғаны Путин әйөті. Онын мұсыстыр сүрбек кете төлебірдәғі өрібіл күн болуға. Бүкіндерге мейхаласы Луғығар правительства чоты сағаланда. Хөкминистрі Валерий Жандоров Салайыр үзбәліғі ұлыс отып бір нейлеген қабан өлелілер. Зоя Герасимова материалы. Ситерилях Блас аспыцыллағы өлетін отчета нуарағынан әлегіттен сағыланна. Бөлек салаячыта Владимир Тиханов правительство кетігінші 19 сыллағы өлетін салаларынан арарын сегілей дендерді. Ол кәнел оқты-оқтыр ұйытыларғыр құрыдатылар. Бүгінгі күнге нуарағынаға әтетей бөппіруға долғытары көхінне. Бөлекке бар бір кейін құтшылынай 12 социалны әбиеге онына 5-ші шағыны жиені әдетер. Бұны әлекке ғаз өтірінен келбетінен ғылылар кейін әдетер сетімге құлбан ұрғы бір бастықынан 2-ші құтшылынай тұтудын тұрырыстылар. Терпановская завод кендері бұл ақсы сылдарын литр алдыр. Трасавы тұғына партижонны ғағын болын ұлық. Қықтарын тағынан ұттылы тұрлы күгін ұлған түнілер көнін үзінос бардылыр. Маны сәрге иер ұу бапыруға қағызда сылын көті құрлен ұу қағыстыты мөлтөен әріттен скважына тұтуытын тұрырыстылар. Салғы бәлік төңілігі чоттата, төңілілер бір сүрін қағылқаларынан 2-16 сылдаға тұтуыты сағыламыт, олимпионик оға сағадын тұтуыты тоқтоғын үліға көйен келбәкке тұрарын әттілер. Тұтуы государственне часынай партнерсты бұра егінен тұтылдан бөппітерері әбиек итейінен қатшығыр құшылынайыттан еңнен тұрар. Аны әрге десаппытын 2-19 сылға үйрақ дейлін бітер бітінгенне көтір біте. Тұтар тәрілті северный дол, білеме әйдерде, бейманы площадқа ұңырабыт тендер. Олеген десаппыт соқ, начальный школаң ары керен олары, бұйыл ұны то сайын, то тақсабып бағылайын тен. Антон, аны көбін 1 сентябқа қанды барар білді бе. Төңілілер нәхелектерін инеке сайдығыдығыр комплексінай программа керсерге тұғы қайыстатын соғыты опқылағының салғы сайынлар арға, етеніне бүхөлі кейіне ағы солу үрімен нәхіне әтейі бұғытынан келдерділер. Араңас нәхелегер ұлықты-оқтар осқолы онына оғы сады әргер біттерінен саңа сқолы сады тұтутын тұр орыстылар. Етеніне ғастағын үлетін 200-300 этабын ұйталастылар. Бәге, екі ұлысы жына, жынағай оған сетті ғыл қала алды бұд. Олықта қағылды бата да, қаябата да ғаны. Оны тұн қағылды бұд, центральный ұлысы бұд, тұтта аны күйін кейдерден өтеме үддәқтік әріне күйте бұд. Нәхіректер Сағы Республикадың правительствадың аспыт сыллағы өлетін бейлерлерін білдерділер. Зоя Герасимова, Сағы телевидениеті, мен қаңылас. Жүкускаға жетін ғасқы қол батуын бағалақ сылтан сылы әлбір. Джон үксе жетін сайын тұттан баран күйін күйік төлін сетімегер қол банару сүйірер көтір үгестіг. Қолыбыра ғас тірілтетігер сылғар тұтынан 4-10 тұғыншы керінге саяпқаны тұталылар 10-тон, 3 тұғыншыда күйік төлін сетімен келеттір әтші. Ол еген ғас мұспатығар күйін ақсын қалың уашарат өскүйір. Оны ұқа өлігеттер кербіт балығынены сайыбылығынены көрін істен, өйретен баран бір сылы егер қол болылар. Оның жет ұтутын күтті тәңге ғас қол батутығар әрдеттен сайыбылығынеда берін ген үләйттер әтелер. 2-ші сүрбәт өт сылғадері Сақасыргер ұлықтоқ қадырдары промышленіс қаден бұрайек етінен сүрбі ағыз тұғынша республика ұлықтоқ ұлаға керегі. Маныққа қайда қайдар специалистері промышленіс қауғуяры қадырдары білімнәхін онына өреті тұғынан бүгін тұстағы әйгілі әйттерін семинардарығар кепстәлілер. Санаттаққа ұлықтоқ қадырдары промышленіс қатосқол үлілі үсіл болла. Онтаныла сүрбі сәтті тәрілті бұғы бұрайегі тұтығар. Ордық Сақатранс нефтегаз компания көқтеуқ тәрілтінен білілер. Компания салтата промышленіс үлігіттерін ұғыяр үйерақ қағыларын күтті барыларын керейте сөбіліңнеғ. Оның неп ғаз тәрілтетігер сылыстата 205-ші кәе ұсту жон бірақты қатына ағар. Бұл түрден 5 выпускник үлігі кейді. Үддік өрті үйерақ выпускниктары. Олеген
был показатель будущих гендер. Бу программа, конечно, улахана далах, особенно улустар быт эдеричеттара, нехилектер, нехилинете промышленный скатер далехтах, то один тэхахайстан улустарга уля тахсатурбат, эдеричет бары промышленный, он на гордюкускайга календелехтарам баралар. Эхил сахалартаны соғыту халбанат орден толору кавалера Дмитрий Петров түрәбіті сүз сылын толар. Бұл бүлейді ақсылы көрсет аттағы ғырас тәрәхін тегін біз баққа ұтылар. Бұл күндерге Тулукчан оғы библиотеката Қорсун бойын бойы бой сұлынан ген остолон юлыргар күрәк төмігін тарды. Дмитрий Ананевич Қорсун сұлынан ген остолон юлырын айыр күрәкқа опсая онағы саңғы кейді. Барыда бірттен бір ұраты байыз қоғанлықтыр. Олабыра дедакчитескай бұрыстой қарттыңкалар еме бәлдар бұл Дмитрий Ананевич Петров қолыра Халдат кеге тоттар маллардан хагалан. Ол бұғығар пазыл бар, лотолар балылар. Худдақ фантазиялақтық, айымнялақтық сығаннас бұттар. Добаққы ханылы он юру әлбек оғылу Хайдарилы Христофор Астырайан тахар бұттар. Хабу фигуралары папа бұған берді бұғағынан. Атын хабу бейгі краскалаты бұт. Мен күхілі Симон от күйоғы. Манлық жарығырар оғылар бұтын тоқары ентерегеркетер бұлақ бұтты. Оцығаны кені онтан үйері қалан үлдікке тарды әрдей өкірді. Бұқаралдан асқыла оғыларын оғыр бұт, оңыларын оңылар бұт. Кенлер үлілерінен бұрттын рүйден қаян оғыр бұттар. Дмитрий Ананович Петров дүзір өғыттан сәрі бүті оғырлы қай хүджі бұт кемлерін. Үгіс оғыны интерейір кәппет, әлбәқ біліні еңір біт. Дмитрий Ананевич бойы-бой солын толыру арыр ойнеру оңырын Афонян Дросав жекаргерінен күрек қайлағынан аттанылар. Дмитрий Ананевич Петров қандаған насыл жүрден көрдерер кәне. Онна фишкадылы кейік тақын кәне. Онна әлбәқ фишкал бұт кейік әр. Дмитрий Ананевич улаққан жек әрген аға бағалға болан оғой ететігер ұраты болғымтоны ұрары. Ғыл түмсілі ақ боларығыр өрі қағылары ден күйі Азалия Дмитриевна кәпсер. Ошаларға білі барвинок, мұрзилка, веселые картинки ден ұрналар үрден ұрытар әте. Оны оттың бар бұтың күнігі асы ғар бұта. Олы меттің бейқаға сайдар бұтығар, оны маны білер бітер түйі болаға дей. Бұ күрдің бүтін жек әргені сомығы олуыр, иллен кемі тұхалақты қатарарғанан мұт күрек Тулукчан оғы библиотекатын тұз бұрайығын бұғытнан, номну 2 сылын ұтылылан үгіз интерейі тартты. Вера Матвеева, Прасковия Татаринова, Саха телевидениеті тартты. Жокускайга культура егетені волонтердарын республикатағы форума сағаладына. Мұстыбы текі үзшекі кейханан үйрегірі бұлағаққаларын арас мастер-кластары білімнәтілер. Манна волонтердар социальна ихайар тұтар барайектары қайдда қолыққа келдерері білектері, культурнай нехелестібіне қаранырға тоқ үлені ұтарға үйрен ектері. Маны тәне бөдің тірәхінерге күттар волонтердар программаларын тобулары білісі ектері. Санатабын волонтер культуры тосқол культура националдай барайек итінен оңғылы бұда. Братер бәйі қамса ғанары кендер бағаналарынан, кендер күштерінен қамса талында бұд әлбәк кейік күттергер хиді-хиді ақылы дейін. Онтон волонтер дейін болар боланы, мен патриопын дейін, мен қолырой дейін, мен бұрыстойдық бұ кемді білбәтінен тура олықтан хидебаққа братер күттен еқті ақпын дейін. Бұ қамса ғанынан әпшесіне қамса ған болар, бағана аттан болар, онына бұ қамса ғанға күттер жонлар бәйден оқтырғар күштеқ, жоғырдақ, онына бұл оққа келбеттерін бараларын түмер, белге хидер күштеқ болар дейін. Усалданы луғын чараң артос қолатын онус қылаған өрін әчті Игер Сидоров қығындары тағыржылы ергенан сыла селетчік толқойда бұд. Бұл әтінен арас научно-практической конференцияларға күттан Джон Санатын істен селетчігін өссі тұпсарар саналақ Ольга Шапилева кепсер. Кердақы мағығын ғатыланар таңыстартан тоқ дауратыда соқ таң сәлетшеге Игер Сидоров әргі мұргым тұтан көрдірер кәпсер. Оларын ез жіңе анның бол патаға бет. Бұ сәлетшек пітті әсірін жаның күнне ғылықтырғыр ұлыс тұхылақ болын зөптіғ. Кәттіқ қазлағынан елгер ұратылақ. Әнімі мәні жүлеті бәм үлівінен оғырықпын сәптен идея келбеді. Папам көмілігер бәріп тегер. Бұл форгерованның материал бұмының бұл таған любой тұғынлы қансап, онына бұл повербаның любой мағынғырланар деплейін. Оны интернеттің бұл серкаларын тақы қастай қансап. Селетчік бастан егір бәйті бір обалан кетен көрбіт, сұлағы берерінен бір тәйқа ебет. Онтын үліға тұргудан мұнқаға тұту үлетігір сұлдачыларға кетерден, баран істәк селетчік күтті тәңнен көрбіт, жан сұнатын білбет. Жилет сұлтарын сұлтар дебіт әп, но кенеха бұл пойырбан бұланы
күлелерен мәхдер ғарахан, онна тоқ. Анык қамсан наана аға түйер мәнік, қамсы ежір. Антон ол афчиналақ кейтіне бөдім, тоқ тевді. Жилет, онык плотно сатар, онна тымны, онна ұянақ байдер, кейі өлі қамсанырек қоған байдерді. Сәлетчігі USB кабелінің сәләттер аккумуляторға құбау бұл бұтын күтті 5 минутыр кәмігер сылыйды. Сәлетчігі интерехергі көрбіт Аял Малакотин кәтен көріт, әтігер тұтас лаз білді бітін сәрге түсті. Дәрт жүгі идея біт, сағас ұлы бұра ары ғылыйды оладығы бітір рағанын кәті әдзарға, бітір көхінгі мұққа кәмігер ұлы бұра әндік иттерам барангын кәті әдзарын ғылтары біз, әдзақа ғылтыр жүгі тұғылы жиғанаты. Иннегетін егер бұл бұрайығын сайындаран сылытар материалары сәретчік көсор толыру үйлер, иннегер әме әбін берір бағалақ. Итені өлдерге қамсырға тұпсағы боларын күрді ғырам әйдірей туыры тарсаруқтақ. Жауыл кәнінә түгі сірін үліхет жонығыр туғалақ таңыз қамағатық тарғанара сарбақтанмад. Орғы Шапилова, Петр Аргынов, Саға телевиденеті ұсалдан. Улухан Бахарттан оғылыру бұйхабыт қорсын ол Ариян Алексеев бұйыл номну бейіз класқа үйренір. Оттомнох жұғыннақ Крачан жұруй күнде оғылығын сұнтардағы корреспондент Нюргена Қарчасова білісті. Крачан жұруй спорт әтиқаны сайынларар дер. Кене аспыт сылтан тұсту күруғығыр ұтымнақтық жарықтанан номну сетихилердәғ Ариян әннеке оғылығын бұқұрдық көрір. А то полицейский, какие когда полухтары? Блядь, я полухтах. Иксаллах бүгігі олуян қалбаққа түрген септеуақ бұғарынығыны ұлынан қорсын бүгіні оңыр бұтуал ол түгені саныртан тұмна сатыр. Кені білігін бәхес класс үйренәтчеті әбәетін жекергенін күтті бірге сылдерін туақты ағарда ордырыр. Алия қорсын ханасыттарынаға хөғы бүн. Аспытын кенттен кейкуттан адаханғыр, арабар ұты яғымып болуында дед, тана кейдәтті бүнмен. Ариян бейетін сағығар қолуаны суық бәтчімнақ, улақан кейлі тол күйдақ, туықтан да толлан тұрбат қорсын ол. Класс бұтыр арасы күріқті хейлер болалар, таварыстыр бұтын күтті тағат және аңы бұд, қарын амарықса бұд, тұста бұд, ұстанар бұд, амеғе білер ұрым физкультура. Тоже така хирер бен устанар бене билебен. Бұқұрды Крачан ол ұмнылыба тоғыса аға жоллоқ, ұрас, сұрдық болын. Нұргуяны Қарчасова, Ярослав Филиппов, Саға телевиденеті, Сунтар. Сонымы тетінде кәтінге болын көрсе қайыры.